Kadang preman, kadang tukang ojek. Kadang preman, kadang tukang ojek. Oke lah, yang halal. Oh, bangkik lo sewa dak ado lah dari jam 4 ni hari wak siko lah. Iyo ado sewa dapek tu. Nasi labiah tigo bungkuih. Eh. Yang penting halal. Itu nan paralu. Nantilah bantai lalu. Tentu ado sewa ko kan. Sewa tibo urang bingung ni, sorang lagi ni. Cengeng awak dia. Idar! Kenapa kau tinggalkan aku, Dar? Ndak kasihan kau kepada aku? Neh, nande, Dar, Idar. Ko proyek lah dak bono, den murus dek lah dah. Eh, alah, baa caro deh. Sia lo manelpon. Eh, proyek 25 M di Amerika lah manelpon lo. Apo ko ajo, jadi sadang bongi. Hello. Yes. You know, I'm cry, bro. I'm cry. I'm sad. I'm angry. You know? Proyek-proyek nyang. I'm cry. You understand me? I'm cry. You not know. You not why. You not why I'm cry. You not know. You not know. Fucek you. Fucek. Fucek you. Eh, caro lah manelpon lo. Jadi awak sadang poning. Den yakin den di ota den dek Leha, den tuik kin jo Leha dak. Pastin. Ko gigi oto dak lo mau maju deh. Mau maju dak banti, mundur den. Ha, ko poning den dek lah. Gigi. Undangan kito, tu nah. Boleh, boleh. Undang Pak Gubernur undang. Bupati undang lo. Pak Jorong. Frankie undang lo. 3000 lah undang tu. Kobau jawi tu bantai lah. Unto tu bantai. Iyo tu boleh jak. Minggu lah. Hah. Suaro a deh? Suaro a tu deh? Hah, suaro a deh? Woi, woi. Lambek, lambek, woi. Lambek, lambek, lambek. Lambek, lambek. Lambek, lambek, woi. Woi, woi, woi. Yo, tu entah apo mundur entah. Mano? Eh, dak ado, gil. Engkau apo, kau dah sial? Woi! Kurang aja, wah! Ontak, den! Wah, anjal! Eh, iyo, iyo. Anjing lo kena foto den, eh? Kena foto ke pohon luang, den. Kurang aja, ngapo, so? Keluar den, ang, ontak, den. Eh, wah, ang lemah. Eh, eh. Eh, den, den. Ngapa-ngapa situ? Eh, den, eh. Eh, den. Tagak, tagak, tagak. Eh, iba apo koki den, ang? Deh, tuan nan kayo, ya. Ngapa siko, ya? Cilok kena foto den, ang. Jak kos lai. Ondeh. Oto ang di otrek tu kena bonten sana deh. Dak masuk gigi, dak ado gigi maju, oto den mangusak gigi maju, mundur den deh. Apa siko aja? Den mojek siko. Ko pangkalan baru den ko. Oke, be turun, turun den ciek, Mang. Tu, apo, dak Kano. Den nogeng ka tukang loak, su. Be tompek dar tu, Bang. Eh, upah yo, Mang. Duo upah. Tangah duo sukek wage. Sasikik lah, Mang. Tangah duo sukek. Kalau kan sukek-sukek main gini, tangah duo sukek wage. Sukek, sukek. Dak ado. Dak ado saparompek tangah duo sukek. Pisang sikik, Bang. Ah, apolah. Langsuang kali. Langsuang kali, pegang, sek. Jangan, jangan, Pak. Pegang, Dem. Eh, jangan, jangan, jangan. Jangan. Hei, tolong, Pak. Tolong, elok lah, hei. Kita baliak je, Bang, ni. Eh, alah. Alah, Bang, alah, alah, alah. Bang, Bang, Bang. Alah, alah. Bang, Bang, Jul. Ah. Hei, hei, Jul. Elok. Temperature. temperature has come up. I'm getting excited already. And whether it was gonna affect the likes of Lorenzo's front tyre. We saw it in Phillip Island. Will we see it again here in Sepang? Here comes Rossi. Rossi up the inside of Marquez. He'll take no prisoners. And here comes Rossi. Rossi up the inside of Marquez. He'll take no prisoners. And the roar. But not enough. It's gonna be a shootout. This is 140 odd mile an hour through there in third gear. It's a hell of a... Oh! And did Rossi stay on? He did as we're at turn 13. Back to second gear now for the 55 mile an hour. Rossi runs it out. Rossi runs it out. There is gonna be a race direction investigation over that. There is gonna be my... Jol! Eh, nandeh. Sorry, Frankie, sorry, Frankie. Ngapo tang, Jol? Sorry, Frankie. Elok dak, Frankie, Frankie. Wah, elok dak, Frankie. Mau kambiang nyo, Mang. Sorry, tapi lah copek tapi pintar dak? Ado bali chip saya. Ado di pokok umur ado nonton sampai kau mati hari. Nanya, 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 sorry, sorry, Frankie, sorry, Frankie. Kenapa? Dak jadi sembarang ojek kau dah. Neh, lama yo. Aduh, jorong ah. Apo-apo awak ngurus, apo-apo awak ngurus. Yo, lama eh. Bia lamo-lamo Pak Jorong eh. Apo lah ka, apo kan di utik lagi. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Nah. Numpang banyak, Pak. Kantua Pak Jorong di mana, Pak? Eh, ko kantua Pak Jorong? Topek bana. Siko Pak Jorong. Awak wakilnyo. Nah, apo carito kini, je? Kami, Pak, dari Dinas Kehutanan. Kami nio mandata satwa-satwa langka yang ado di siko. Satwa langka? Oh, satwa langka banyak siko. Frankie, satwa langka. Leha, satwa langka lo deh. Si Tonjol, Tonjol liar. Ah, iyolah. Model apo? Caliak data lu, Pak, lu. Wah, nan mirip ko nyo di, ha. Wah. Ado buek namo di siko. Oh. Data. Iyo, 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 iyo. Oh, kito pai tui ka dulu, dulu mah. Dulu jelatang. Malah. Silakan. Apa? Duit. Nah. Aneh urang. Aneh. Calon kau nomor WA ko, eh. But not enough. It's gonna be a shootout down to the left-hander. Wants it. Surprise. NANI? Eh, wah. Antar selamat, antar selamat, Frankie. Iya, antar selamat. Weh, antar selamat, selamat, Jal. Bapak dak masuk ka dalam dah. Weh, baa dak tahu yo kalau biliak dah. Itu, ini antara awak mojek je, Dek. Lah. Dalam biliak masuk kali. Ini masuk dulu, Dek. Itu jam kau yang dia lah. Eh, sakik, dah sakik. Dah, dah, payu kau sana. Apa cara? Awak mojek nyo, Frankie nyo ndak metek je tu, antar ka antar lamat. Nah, antar lamat. Hampir mati dah ni, hampir mati dah ni lah. Ah, kau hampir mati ni tu, Dimang. Dia ndak, ndak. Duduklah, sofa belum tibo ya. Tu apa nyuruh dia? Dia duduk lagi. Oke, duduk. Dan jemput nyo tek ko sampai mati ya. Abang kira sekolah, menyerang tigo kampung lah. Iya. Mungkin, kan? Ikut dah, ah. Undang dia. Undang, undang, undang. Boleh undang aja lah. Ah, boleh. Barakiang sekolah undang. Oke, Pak. Ya, boleh, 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 boleh. Boleh, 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 undang ya. Eh, ya Allah lah, minyak dia labi. Ongkos nak bayar. Aplikasi lah kau dak? Oke, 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 oke. Ah, oke, oke. Betul, benar, benar, benar. Sorry, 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 sorry. Sorry, sorry. Eh, sorry, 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 sorry. Eh, ini biar cepat, eh. Kurang ajar je, Tek. Lah, kau sudah waktu tungkuik sudah, eh? Eh, Tek. Dulu, dulu, Tek. Apa, Tek? Apa, Tek, sekarang? Apa awak ka molek je nah, Tek? Tek. Iyo, apa itu, Tek? Awak ka molek, Tek? Tek. Apa itu, Tek? Ka molek godang aja lah. Eh, kambil. Apa itu, Tek? Idan lah, boy. Jadi lo ibu-ibu. Ah, iko ah, rumah Dek Sileha tu yang satwa langka. Ah, siko rumah ko. Ah. Langsuang buek namo. Buek namo. Iyo. Sayo kan? Kenalan. Kenalan, Iko dari petinggi di ateh ko ah. Tinggi ma ko? Petinggi kota. Jalan, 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 jalan. Satwa liar. Dikenalan bocah. Bukan batu ajo. Kenal. Eh, bye. Eh. Pai, pai, pulang, pulang. Eh, untuk lede Korea aja nyo, udah ada cekang ni. Itu kan anak buliah, itu anak buliah. Tantang hebat bela diri. Tantang bela diri, jangan. Iyo, Pak Ida tu, Tek. Iyo, Prank. Tingga awak di ma tu, Tek? Si Birin, sia yo? Tek, iyo, Pak Ida tu, Tek. Anyo nyian, Prank. Iyo, den. Den untuang kanang, Tek. Jadi kan boleh godang ni, Jang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Eh, Waalaikumsalam. Salam, salam. Salam, salam. Kami. Jadi tidak lah. Bola. Marang ni lah, memang. Salam, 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 salam. Ah, iya. Duduk, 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 duduk. Duduk, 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 duduk. Iya, iya, iya. Tek tamu, tek togak, tek. Ah, duduk, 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 duduk. Duduk, siko, duduk. Siko, duduk. Siko, siko, duduk, siko, siko, duduk. Duduk, siko, duduk, duduk. Nak ganggu. Dari mano lah, Pet? Ah, iko Tek Seleha, ko dari kehutanan. Dinas Kehutanan. Dinas Kehutanan. Ah, apo cara? Iko untuak mancecek satwa langka. Satwa langka wak ni yo? Satwa langka? Mode-mode, yo, mode-mode etek lah gitu. Satwa langka apo den, Pel? Langkanya. Indak langka, urang, Pel. Rengkiang apo lagi? Urang kilang sakolah, mangga, mangga. Awak, awak kan elok, Tek. Urang kilang sakolah, ko sudah badi. Apo ni satwa langka ko tu? Ya, ang iyo satwa langka, apo lagi lah. Lah, iko den datang lah. Ada. Lah. Ah, urang kayo, urang kayo, ah, urang kayo. Ah. Apa baju? Nanti aku lah. Sorry, Dek, nyapu dah lain, nyo langka. Iya. Apa itu, Bang? Eh, oto putiah Bang agak situ nampak tu. Oto yang itu. Ko mode, yo, pai mandata satwa langka di kota, kan? Dari Dinas Kehutanan. Dinas Kehutanan. Ah. Oh, gitu. Tu apa? Yo, tu ni, tanda tangan di ateh tu. Yang satwa. Iko nan etek Suleha nan satwa langka di dak? Ah, iyo, iyo. Iyo, ini langkap. Tak ada pena stempel lagi lah, ya? Stempel lagi. Stempel lah, stempel lah. Cukup. Ah, nah, sini aja, Lai. Boleh, lo? Ah. Nah. Alah. Ah. Oh, itu. Itu, Ampel. Hah? Awak kan boleh kan, Ampel? Tu, siapa boleh? Eh, etek boleh. Cucu. Cucu tu. Iyo. Boleh. Eh, tunggu lu, Tek. Kami ka siko dak pai mangajuang-ugang boleh doh, kah? Kami kamari mancari data satwa langka. Dak mau bawa boleh. Boleh. Boleh, ya? Apo siko, apo, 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 eh, alah, ya. Ada. Iyo tu, urang mano entah apo itu. Ya. Apo-apo, kecek na binatang si kampuang boleh. Iyo, kecek binatang dari kampuang binatang. Jadi awak kan boleh godang, kan? Oh, jadi, dah, mano? Cucu mano? Cucu, ini kan boleh, deh. Iyo. Dulu. Kawan, eh. Katuju, Ber. Ayo, tadi elok mah. Tadi elok, kalau katuju je, Ber lah. Apo lah tu? Tu lalu, tu dulu main, eh. Ah. Ancak Fiona mo. Nah, mano kan yang balaki ni, Tek? Ah, kuah. Fiona namo. Iko, Tek. Ketek, bo, Tek. Iko sano. Iyo ka balaki ni, nah. Tidak. Lah. Iko kon diundang-undang, biko, Tek. Undang. Tapi iyo ka balaki. Ni undangan lah basebar, ah. Nyo, Bang. Eh, poniang wak, Tek. Poniang wak undang-undang takuik wak siko, eh. Undang-undang six one two three, eh. Ko calonnyo, Kak? Kak tu, tu ah. Eh, baru. Yo. Itu urusan ko, ambiak lah. Ndak ka balaki, ndak lah. Lah. Eh, iyolah, Tek, tasarah Tek lah. Baliak lah, baliak lah. Nah, nah. Iko laki nah. Prank. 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 Galok mah. Galau tak? Galau. Prank. Dah boy. Bukan. Itu dah. Ah. Oke, sanak, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai di siko dulu video kami. Mudah-mudahan sanak selalu terhibur jo video kami nan ko. Betul. Sudah tu, cek lai sanak, kami dak lah bosan-bosan lah sanak. Jan lupo untuk di-like, subscribe, and komen video kami sabanyak-banyaknyo. Dan bagikan Dan bagikan ka teman-teman sanak. Kan ingin salam. Boleh. Iya. Bang, boleh salam lamo, ambo yang ibu hati ambo ni. Galau. Galau. Ah. Oke. Seleha dulu ya. Seleha kirim salam untuk yang datang tadi. Si Ova, Siska, dan Ides di Kuanji. Di Kuanji. Semoga sehat selalu. Untuk Tompel. Tompel. Salam untuk para subscriber setia Jelatang Story aja. Oke. Makasih banyak lah subscribe. Nah. Nonton yo. Untuk sanak nan indak tahu iko sia, iko adalah bintang tamu spesial kito. Hanyo pengganti dan samantaro, tapi ati Frankie dak angeh, kayaknyo dak angeh. Yo neh. Iyo, dari ni siko nanti lah, oke lah. Namo sia? Kasih. Merah. Kasih. Kasih. Kasih kirim salam ka? Kasih kirim salam untuk Jupe di Palembang. Eh, Yulia, Yulia di Palembang. Jupe. Jupe, Jupe. Jupe tu dalam gaib deh. Jupe. Berikutnya. Yang berikutnya namo, namo, kenalkan namo, tompek, tanggal lahir. Namo, namo. Namo samaran, namo asli. Namo asli lah. Ah, namo asli Alfa. Alfa. Ah, kirim salam tu namo samaran eh? Samarannyo Putih. Eh, Putih. Di mano lah sobok-soboknyo sanak? Co sanak takok di mano sambuang Alfa jo Putih sanak? Kalau sanak temukan jawabannyo, dapek giveaway dari kami lah. Kirim salam untuk sia, Putih? Untuk kakak Cece di Bukittinggi. Untuk kakak Cece. Cindy, Kak Cindy. Kak Cindy, ya, ya. Lah. Oke, sanak. Frankie dak bisa ngirim salam ni. Oi. Frankie kirim salam spesial untuk Idar nan di Afrika. Mudah-mudahan copek mati tu nak, ndak baliak lagi nak copek. Hai, Dar. Sukses selalu ya, Dar. Oke, sanak, sudah itu cek lai sanak, kami tegaskan sakali lai nan kami idak mailangkan Jilatang, Kampuang Jilatang ko sanak, cuman untuk kombe kami mungkin sakali saminggu, mungkin selang samo Kampuang Jilatang sanak, mohon dipahami. Kalau ado sanak ide-ide carito menarik, buliah langsung komentar sanak. Oke. Oke, sanak, sampai di siko dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di YouTube aja.